Noj qab nyob zoo rau ib tsoom Hmoob thiab tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Lub sij hawm hnub no kuv Lwm Yaj zoo siab tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej yuav qee lub sij hawm los nrog kuv thiab peb sib cog tham, thiab peb sib cog noog kev noog moo los yog peb sib cog tham peb cov lus Hmoob. Nyob rau hnub no los yog tom ntej, tshwj xeeb hnub no kuv caw tau kuv tus dab laug no, nws kuj tuaj nrog kuv tham nyob rau kuv tshooj no thiab, mas zoo siab kawg nkaus thiab ua tsaug uas koj tseem qee zias koj lub sij hawm tuaj nrog kuv peb sib cog tham nyob rau saum YouTube no na. Li ntawd. Mas tshwj xeeb lub sij hawm hnub no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas nyob rau teb chaws Amelikas, Fab Kis, Canada, Australia, los mus rau ntau ntau lub teb chaws nyob rau hauv qab ntuj no, mas pom tau hais tias peb cov Hmoob uas tuaj saum YouTube mas kuj yog nrov kawg nkaus li. Tab sis pom tau tias Hmoob uas lub npe tsis tau pom nyob rau saum YouTube, lub npe no yog hu ua Hmoob Sua no na. Nws tsis yog Hmoob Suav tab hu ua Hmoob Sua no. Es tshwj xeeb hnub no kuv tus dab laug no ces yog peb cov kwv tij Hmoob Sua. Lub sij hawm hnub no wb yuav los tham me ntsis txog txoj kev ua noj ua haus, hais lus Hmoob Sua thiab hais lus Hmoob Dawb sib xyaw pes ntxaws los nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej ho zam lub txim thiab. Txawm yog wb los tham tau tsis lom zem los yog ho lom zem thiab no los nej ho txhob xav li cas. Lub sij hawm hnub no kuv yuav noog txog tus dab laug no thiab seb nws hu li cas thiab nws nyob rau qhov twg rau qhov twg li ntawd. Lub sij hawm hnub no zoo siab uas kuv tau caw koj uas yog dab laug tuaj nrog kuv tham nyob rau saum YouTube no. Ua ntej no thov noog koj me ntsis txog koj lub npe thiab koj lub xeem yog xeem dab tsi, rau kuv cov phauj thiab yawg laus, rau kuv cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv uas nyob rau sab ub, lawv ho tau paub thiab tau pom koj thiab kuv sib tham lub sij hawm hnub no es koj qhia koj lub npe thiab koj lub xeem, seb lawv cov kwv tij nyob rau sab ub lawv ho puas muaj cov xeem ib yam li koj ces peb ho sib zeem ua kwv tij nkauj muam nraug nus dab laug yawm yij no na yom. Ua li tsaug na. Ces kuj nyob zoo rau peb cov niam cov txiv los sis cov ua tij ua kwv, cov ua muam los sis cov ua neej ua tsav. Ces kuv zoo siab los rau ntawm uas Yij Lis nws thiaj kuj coj wb los, nws twb yaj nws coj wb los tham li no thiab ces kuv kuj zoo siab kawg ua tsaug rau nws thiab na. Ces txuas ntxiv no mus, kuv npe ces hu ua Thej no, yog hu muab npe laus no ces hu ua hais kiag tias Nchaiv Thej no. Es kuv xeem Hmoob ces yog xeem Hmoob Tsheej na. Xeem Hmoob Tsheej yom. Hmoob ces yog xeem Hmoob Tsheej no ces wb hais tham rau nej cov hauv sawv daws sawv paub hais tias txawm tias tej cov nyob sab no los cov nyob sab tim ub los tias muaj ntau muaj xeem yau li tias yog peb xeem Hmoob Tsheej no los nej ho pab tso kom tawm peb sawv daws ho tau pom thiab peb ho muaj kwv muaj tij coob los sis peb ua zeem ua neej ua nus yom. Li ntawd na ib tsoom phooj ywg uas ib yam li dab laug no tau hais tias, yog tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab ub, xws li nej muaj Hmoob Tsheej no ces nej ho tiv toj rau nws thiab, ho nrog nws tham thiab li ntawd, nej ho sib zeem ua kwv tij nkauj muam nraug nus los yog ua neej ua tsav li ntawd, yog li ntawd. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus lub sij hawm tshwj xeeb tam sim no mus, ces wb yuav sib cog tham txog peb cov lus Hmoob Dawb los xyaw rau lawv cov lus Hmoob Sua yom. Lub npe tias Hmoob Sua no yom. Li ntawd lus Hmoob Dawb lus Hmoob Sua ces kuj nws tsis txawv pes tsawg thiab yom, tiam sis yam muab tham los ces yog peb cov lus Hmoob Sua lub no ces muab txhia lawv noog tsis tshua meej ces lawv pheej tias lus Hmoob Suav no, tiam sis hais meej meej rau peb cov kwv tij Hmoob hais tias peb mas yog tseem hais tias hu ua lus Hmoob Sua. Lus Hmoob Sua no mas thiaj li yog qhov uas tseeb thiab qhov meej os mas thiaj li yog. Mas ua ntej lub sij hawm hnub no wb los sib tham no mas zoo siab kawg nkaus na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tam sim no mus ces wb yuav siv lub sij hawm los tham txog me ntsis me ntsis cov lus uas peb Hmoob ib txwm hais los yog peb Hmoob ib txwm tham no na. Yog li ntawd mas dab laug, ua li ntawd lub sij hawm tam sim no mus ces kuv yuav noog koj txog hais tias ib yam li peb cov lus Hmoob Dawb mas nws hais tias nej mus dab tsi os? Es raws li nej cov lus Hmoob Sua na nws hais li cas? Koj qhia rau peb paub seb. Qhov hais tias nws mus dab tsi no mas peb lus Hmoob Sua peb tias kej mus twg, kej mus twg a. Peb cov lus Hmoob Sua peb hais li os. Kej mus twg a no los? Kej mus twg a. Ces txhais tau tias lo lus no tias koj mus dab tsi os no puas yog? Ces hais tias kej mus twg a? Kej mus yam twg a? Kej mus yam twg a no puas yog? Koj hais tsis tshua ib nyuag meej zog thiab hais tias kej mus yam twg a. Li puas yog? Na ib tsoom phooj ywg, Yog tias nej xav paub lus Hmoob Sua ces los kuv tus dab laug no nws mam qhia nej yom. Kuv yog Hmoob Sua kiag. Kej mus yam twg no, koj mus dab tsi os? Mas txuas ntxiv los tom ntej no hais tias kuv yuav mus khawb qos ntoo no, nws hais li cas? Qhov los tias yuav mus khawb qos ntoo no ces peb kuj hais yuav los sib thooj thiab os, tiam sis peb cov lus Hmoob Dawb, peb cov lus Hmoob Sua no mas nws ib nyuag hnyav zog tias kuv mus khawb qos ntoo. Kuv mus khawb qos ntoo. Ces qos ntoo no ces yog qos ntoo. Qos ntoo, mas tsis yog qos ntoo no thiab. Ces qos ntoo no mas tias qos ntoo no puas yog? Tias peb tias koj mus dab tsi, koj, los sis tias koj mus khawb qos ntoo los no tias, yam tias koj mus khawb qos ntoo las no. Ces hais tias koj mus khawb qos ntoo los no ces hais tias koj mus khawb qos ntoo las no. Yog. Mas txuas ntxiv, kuv rov qab noog ib los ntxiv hais tias, hais li no ntxiv hais tias, nej mus ua teb nplej los yog mus ua teb pob kws os? No ne, nws hais li cas? Los koj mas nws hais tias, nej mus ua nplej los nej mus ua teb pob kws? Hais tias teb pob kws los teb ntsa no na? Teb pob kws los yog teb ntsa los yog. Mas los kuv tias teb pob kws lub no mas maj mus hmoov plawv li. Yog tseem peb Hmoob Sua mas tias mus ua teb ntsa. Ua teb ntsa no mas li yog lus Hmoob Sua yom. Li ntawd mas zoo siab na ib tsoom phooj ywg. Hais tias mus ua teb ntsa no mas yog teb pob kws no na. Ua no mas tias ua no na. Yog li ntawd yom. Mas tseem tshuav ntau ntau los uas kuv xav noog koj ntxiv thiab, yog li tias, yog li kwv tij kwv npawg zoo zoo ib yam koj no na thiab yog ib yawm ib yawm dab na yom, ces hnub no wb sib yaum tias hnub no wb yuav mus tham hluas nkauj na no ces kuv tuaj yaum koj hais tias, npawg, wb mus tham hluas nkauj os no, nws hais li cas? Npawg, wb mus tham hluas nkauj no mas peb Hmoob Sua tias, pab wb mus tham nkauj mas. Pab no los yog pab, pab, pab. Kwv tij yam tias hauv kwv tij mas tias, mas xwb tias peb lus Hmoob Sua mas tias kwv tij lab pab. Nej lus Hmoob Sua mas kwv tij lab pab. Kwv tij lab pab los mas yam tias ua hauv tus, yam tias yeeb naim los tias mas hauv tus tub mas li yog kwv tij lab pab. Li mas hais tias mus tham hluas nkauj no mas hais tias mus tham nkauj mas. Mus tham nkauj mas. Ua li kev tod nws txawv deb npaum no ne, peb cov Hmoob uas nyob thoob ntuj na yog, mas ib txhia mas thiaj tsis paub na yog. Peb Hmoob Dawb muaj ib txhia mas kuj yog lawv cov nrog nrog peb nyob no ces kuj paub thiab, tiam sis cov tsis nrog peb nyob mas yus hais lawv yeej noog tsis tau li ntag. Lawv tias yus hais yus dab tsi, yus piav yus dab tsi, neb tsis paub li, tiam sis peb Hmoob Sua no mas ntshe lam tshuav tej yam lus Meskas peb tsis paub xwb mas, cov lus Hmoob Dawb los paub hais tau mas lus Hmoob Lees kuj hais tau. Txhais tau tias nej ces yog Hmoob ces nej hais tau yuav luag tag no mas yog. Yuav luag tag tshuav nkaus lus phub tej xwb, phub thawj tej xwb ntag, mas tsis paub xwb. Ces txhais tau tias Hmoob Dawb, Hmoob Lees, ces nej hais tau tag huv si ces tshuav Hmoob Puas tej puas tau? Hmoob Puas mas thiaj tsis tau Hmoob Puas xwb yom. Ces kuv rov noog ib los ntxiv los no mas muaj tsis tob zog, vim rau qhov tias peb Hmoob ces ib leeg tsis paub ib leeg lus mas lawv sij hais tias kuv yuav muab koj tua ua hmo no los yus twb tsis paub no ne. Yog lo lus no hais tias hmo no kuv yuav muab koj tua ua hmo no hais li cas? Los koj mas lus Hmoob Sua mas tias hmo no kuv yuav muab koj tua ua hmo. Qhov no ces kuj teb mas puas yog los tsis yog thiab kuj tsis tshua txhij zoo. Ces hais tias hmo no kuv muab koj tav av hmab. Màu nào của máy kích tả ả màu. Hmo no kuv yuav mab kib tas av hmo. No mas hmo no kuv yuav muab koj tua ua hmo. Hmo no kuv muab koj tua ua hmo mas thiaj tias màu nào của máy kích tả ả màu. Li ntawd na. Txuas ntxiv, kuv rov qab nug koj me ntsis txog hais tias peb Hmoob sij hais tias tuaj peb mus kav kiab os no mas vim rau qhov tias kav kiab mas peb Hmoob mus lom zem ne puas yog? Ces hais tias tuaj peb mus kav kiab os phooj ywg no ne, nws hais li cas? Qhov ko ces peb Hmoob Suav no ces peb hais li no yom, hais tias tab peb mus kaab kaiv kaab khw a xu. Ces hais tias tab peb mus kaab kaiv kaab khw a xu no los? Mas txawv deb tiag tiag na ib tsoom phooj ywg. Tias muaj tej qhov hais tsis tshua, tej yog hais tej qhov hais tsis tshua yog no los kuv, tej qhov yog no ces noog tau, tej qhov tsis tshua yog no los kuv xij thiab. Nyaj kuj ua li hais twb tsis muaj leej twg paub thiab ces kuj yog thiab xwb. Mas ua li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no wb los sib cog tham los yog sib cog kawm lus Hmoob no yom. Mas peb Hmoob ib txwm cov laus tias koj tsis paub Hmoob tsis paub Hmoob lus no ces yog li no na. Mas vim rau qhov hais tias peb cov lus no mas yog lus Hmoob tab sis mas nws muaj qee qhov txawv lawm no na yom. Ces peb sawv daws Hmoob kuj yog ib yam xwb tiam sis yog txog qhov lus no ces lus kuj ib leeg ho ib nyuag txawv, ib nyuag txawv lus me ntsis thiab tiag. Yog ib qho zoo kawg nkaus li uas hnub no kuv coj koj los thiab peb sib cog khuv xab nas los yog sib cog tham, yog ib qho zoo heev na tsoom phooj ywg. Kuv xav nug koj me ntsis txog ntawm koj tus kheej ne, koj puas siv Facebook los yog siv YouTube li tej thiab? YouTube ces kuv yeej tsis siv li os, YouTube ces kuv yeej tsis siv, hais yus ua neej nyob ces nyob txom nyem ntsuav xwb ces kuj tsis paub tias yuav ua zaj twg li thiab tiag. Nyob dab tsi los kuj tsis kov dab tsi, tsis paub kov dab tsi ces lam nyob li xwb. Yog li xav nug me ntsis txog hais tias ua li koj tus kheej na, yav tom ntej no mus lawm yav pem suab koj puas xav hais tias kuv ntshe yuav los kov los yog los tsim ib tug YouTube thiab los koj xav li cas? Kuv lub neej tom ntej mas raws li ntawm kuv txoj kev xav mas kuv yeej xav kom xav los tsim ib tug thiab tiag, tiam sis tes yus muab xav tias yus ua no tiam sis tes yus lub peev xwm puas muaj peev xwm ua tau li ntawd thiab. Txoj kev ntshaw mas ntshaw li tiam sis yus lub peev xwm tes puas yuav ua tau li ntawd. Mas kuv thov hais rau koj tias qhov uas muaj peev xwm ces Yawm Saub tsim peb los nyob rau ntiaj teb no ces Yawm Saub yeej tsim peb ib leeg muaj ib leeg peev xwm, yog yus tsis nqes tes xwb na. Yus nqes tes ces nqes tes hnub twg yeej tau hnub ntawd. Nyob ntawm koj, yog koj xav ua ib tug YouTube thiab no los txhob ua siab deb, ho tiv tauj rau cov kwv tij neej tsa phooj ywg nyob rau sab ub rau sab no huv tib si. Li ntawd na, ho thiab koj puas muaj Facebook? Facebook ces kuv kuj yoom ib tug me dog dig xwb. Koj yoom ib tug thiab yog? Yog hais tias lub sij hawm hnub no es sib tham li no ib yam li hauv, nyob rau sab teb chaws Amelikas los yog nyob rau hauv qab ntuj no ho muaj cov kwv tij Hmoob Tsheej ib yam li koj no, koj puas kam muab koj tus Facebook tso rau qhov no es lawv xav hu koj ua kwv ua tij ua dab laug yawm yij no los lawv ho tau tim toj tau koj? Kuv yeej zoo siab thiab mas. Ces ib ntsis kuv mam li muab koj tus Facebook rau ib sab tom no ne yom. Li ntawd, koj puas siv, koj puas nco koj tus leb xov tooj tej? Leb xov tooj ces kuv tsis nco, leb xov tooj ces kuv yoom tiam sis xov tooj yeej tsis nco ib qho li. Ua li ntawd na ces ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej los saib tam sim no ces yog ib yam li tias nej xav ntsib tus kwv no los yog ib yam li nej lub xeem yog xeem Hmoob Tsheej thiab yog nej ho yog cov uas yuav cov ntxhais Hmoob Tsheej, es nej xav zeem nws ua kwv ua tij, ua neej ua tsav, los yog ua dab laug tej no ces nej tiv toj rau nws na. Kuv muab kuv tus Facebook, muab nws tus Facebook tso rau ib sab ntawm no, nej mam li tiv toj rau nws na. Li ntawd. Nyob zoo na, nyob zoo na. Yog tias nej sawv daws yaj hais nyuam qhuav pub nyom tham no muab tso nej sawv daws yog twg peb cov kwv tij Hmoob puav leej tias yam peb haiv neeg Hmoob Tsheej no ces nws kuj tsis coob thiab nws kuj tsawg tsawg xwb, tsawg tsawg yim xwb, txhua txhua lub teb chaws ces tsuas muaj li tsis paub, tiam sis peb lub zos no ces nws kuj tsis muaj pes tsawg xeem Hmoob thiab peb kuj tsawg tsawg Hmoob xwb. Yog tias peb muaj peb cov kwv tij Hmoob Tsheej lossis Hmoob Sua, yog xeem Hmoob Tsheej no ces peb hnov ces peb ho sawv daws ho pab like rau nws tus Facebook no thiab saib puas mus tau yav tom ntej na. Ua li ntawd kwv, ua ntej uas yuav sib ncaim los yog peb yuav ncaim cov phooj ywg mus no, ua ntej no koj puas hais tau ib lo lus dab tsi noj qab nyob zoo rau kuv cov phooj ywg los yog cov friend thiab cov niam cov txiv nyob rau sab ub, thiab koj hais li cas tau, koj hais tau li cas ces yuav li ntawd, koj puas hais tau ib lo lus rau lawv li cas ua? Ces nyob zoo ntawm kuv ces kuj tsis pom qab yuav hais dab tsi li tiag, kuj tsis pom qab hais dab tsi, kuj ua tsaug rau peb, ua tsaug cov niam cov txiv cov kwv cov tij uas nej nyob sab ntuj tom ub los thov nej ua tus, nej cov uas nyob rau sab tod los nej ua tus coj los nej kuj ua tau ces kuj yuav li ntawd xwb. Nyob ntawd ces ua tsaug rau txhua tus huv si thiab yog rau peb cov kwv tij txhua tus huv si na. Peb ces kuj yog Hmoob yam xwb tiam sis yog tias los ntawm qhov lo lus no ces ib leeg ho ib nyuag txawv lus me ntsis xwb. Ua tsaug na, ua tsaug koj ua kwv tseem npaj tau lub sij hawm los nrog kuv sib cog tham nyob rau hauv no thiab saum huab saum cua, mas zoo siab kawg nkaus na kwv. Yog li mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, lub sij hawm hnub no wb ib kwv tij los yog wb ib yawm yij yawm dab los sib tham los xaus rau qhov no, tab sis ua ntej uas wb yuav ncaim nej mus ces thov Vajtswv ntuj Yawmsaub nrog nraim nej nyob, thiab hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau hauv qab ntuj no, yog hais tias koj muaj xws li, yog li koj lub xeem yog xeem Hmoob Tsheej, thiab tsis tas li ntawd koj ho yuav cov ntxhais Hmoob Tsheej, koj xav tiv toj rau tus kwv no ces txhob ua siab deb na, txhob ua siab deb los nrhiav nws tus Facebook thiab hu rau nws. Yog li ntawd kwv, yog li cov kwv tij Hmoob nyob rau sab ub lawv xav hu los nrog koj sib tham no, lawv hu puas tau txhua lub sij hawm los yog qee qee lub sij hawm thiab xwb? Txhua lub sij hawm na, txhua lub sij hawm kuv tus Facebook ces kuv yeej qhib txhua lub sij hawm tsis tua li os. Koj tus Facebook ces koj yeej qhib txhua lub sij hawm tsis tua li yom? Ces koj yeej zoo siab tos txais lawv hu los nrog koj ua kwv ua tij ua phooj ua ywg ua dab laug yawm yij txhua nrho li pom? Ua li ntawd mas zoo siab na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, lub sij hawm hnub no kuv coj kuv dab laug wb los sib tham txog me ntsis me ntsis tej kev ua noj ua haus li no, mas cuag li uas wb twb tham tsis txhij tsis txhua, tab sis lub sij hawm los kuj dhau mus ceev thiab ces cia wb muab xaus tso tseg txij no. Peb mam sib ntsib dua lwm zaj video, thov Vajtswv ntuj Yawmsaub nrog nraim nej txhua leej txhua tus nyob kom tsuas ntsis txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua na. Sawv daws nyob zoo na.